Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз, базонгӕ ут Паддзахад Аланийы ӕрцӕугӕ цаутимӕ студийы Гӕбӕраты Иринӕ, райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Хуыйӕн фабрикӕйы коллективы хорз хъӕппӕрис Хъамболты Марат ссис фыццаг кандидат президенты бынатмӕ. Хъахъхъӕнынц фӕндӕгтыл фӕтк ӕмӕ ӕдасдзинад. Абон сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ. Ленингоры районы ивд цӕуынц рухсы плафонтӕ, куыд ӕххӕст цӕуынц куыстытӕ. Президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Хъамболты Марат ссис фыццаг кандидат Хуссар Ирыстоны президенты бынатмӕ. Йӕ фарсмӕ балӕууыны хорз хъӕппӕрис раразмӕ кодта Цхинвалы хуыйӕн фабрикӕйы коллектив ӕмӕ документ къухфыстытимӕ балӕвӕрд ӕрцыд Централон ӕвзарӕн къамисмӕ. Уый тыххӕй фехъусынчындӕуыд ӕвзарӕн къамисы официалон сайтыл. Ӕвдӕм июлы та уагъд ӕрцӕудзӕн инициативон къорды ӕмбырд. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ӕвзарӕн кампанийы хайад райсыны нысанӕн законы бындурыл хъахъхъӕд ӕрцӕудзысты ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг домӕнтӕ. Президенты хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Хъамболты Марат бафыста цалдӕр барамынды. Хъахъхъӕнынады министрӕй нысан ӕрцыд Юрий Яровицкий, ахуырад ӕмӕ зонады министрӕй Лолаты Аслан ӕмӕ президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы хӕдивӕгӕй та Сергей Андрущук. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Сӕ архайды сӕйраг нысан фӕндаджы змӕлды ӕдасдзинад бахъахъхъӕнын, службӕ ӕмбӕлон ӕгъдауӕй ӕххӕст кӕнынӕн та сын арӕзт цӕуынц ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ абон нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон ӕмӕ сӕ нойсытӕн загъдӕуыд бирӕ арфиаг ныхӕстӕ. Хуыздӕр кусджытӕ та ӕрцыдысты хорзӕхджын церемонийы уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Паддзахадон автоинспекцийы фӕндагон змӕлды фӕткхъахъхъӕнджытӕ нысан кӕнынц фӕндагон ӕдасдзинады паддзахадон инспекцийы сырӕзты бон. Бӕрӕгбон райдыдта сӕрмагонд къорды цытджын рӕнхъралӕудӕй. Нӕ республикӕйы цӕрджытӕн ацы структурӕйы кусджыты архайд у нысаниуӕгджын, банысан кодта йӕ арфӕйы мидхъуыддӕгты министр Гӕбӕраты Радион. Барадхъахъхъӕнӕг ведомствӕйы ног къухдариуӕггӕнӕг инспектортӕ ӕмӕ кусджытӕн загъта хорз фӕндиӕгтӕ, цӕмӕй уыдон цӕсгомджынӕй ӕххӕст кӕной сӕ хӕстӕ, ӕнцой кӕной ӕрмӕстдӕр законыл. Моя личная просьба к вам. Максимально цӕсгомджынӕй разилӕм нӕ куыстырдӕм. Мӕ мӕ ныфс дӕр ист у, уыйас абоны судженисмӕ ситуация горӕты в плане правил дорожного движения фӕхуыздӕр кӕнӕм. В общем, ноджыдӕр ма уын иу хатт мӕ цӕст уарзы хорздзинад, ноджыдӕр ма иу хатт ӕнтыстытӕ уынӕд. Мӕ размӕ сыд алы хатт дӕр. Министры хӕдивӕг ӕхсӕнадӕмон ӕдасдзинады милицийы хистӕр Лалыты Геннадий раарфӕ кодта йӕ коллегӕтӕн ӕмӕ сын загъта ӕдасдзинады фӕстиуӕгджын куыст Хуссар Ирыстоны адӕмы хӕрзӕбонӕн. Мӕн арфӕ кӕнын мӕ бинонтимӕ имӕ зӕрдӕхъӕлдзӕгӕй, нӕ фыдбылызӕй. Розмӕ сысад, ӕй амонд уын стыр сабулавркӕ. Мидхъуыддӕгты министры барамындӕй къорд кусӕджы баисты ведомствӕйы хорзӕхты хицау. Паддзахадон автоинспекцийы сырӕзт нысан кӕныны фӕлгӕтты уагъд ӕрцыд модулон пункты цытджын баконд. Уый арӕзт ӕрцыд фӕндагон посты службӕйы сӕрмагонд къордӕн. Абон ӕцӕгӕн жеройдоджени функционировать кӕнунмӕ уӕ куст бӕлвырд фенчондӕрудженис, уӕ кабинеттӕ фӕуӕрӕхдӕруджысты, ӕмӕ уӕ куст цъус фӕхуыздӕруджени дзуапп хъуыды кӕнӕн. Уынутӕй республикӕйы руководство дӕр уӕм сӕ бон сывӕллӕттӕ кӕуи аразыс ӕмӕ уӕ куысты уавӕртӕ фӕхуыздӕр уой. Махӕн дӕр нӕ бон кӕсай у, кӕд геуӕлургимӕ ӕххуыс кӕндзыстӕм. Дӕргъвӕтин рӕстӕг фӕндагон посты службӕйы сӕрмагонд къорд куыстой къуындӕг уавӕрты управленийы агъуысты мидӕг. Нӕхи сӕлдӕй райдаугӕ нӕ МВД-йы министр руководство иуылдӕр басадысты мӕнӕн саккаг кодтой алыгъуызон майдантӕй фӕхорзӕхджын кодтой нӕ кусджыты, нӕ кусджыты ӕмӕ сын зӕрдӕбынӕй стыр бузныг зӕгъын сӕ номӕй иуылдӕр. Нӕ уавӕртӕ нын фӕхуыздӕр кодтой модульный хӕдзарӕй хонынч, мӕнӕ нӕ фӕстӕ ис, куыд ӕй уынут, афтӕ тынг дзӕбӕх бынат у, къласджы ис, кӕцы ран ахуыр кӕной, алы. командирӕнджы йӕхи бынаты йӕ куыст кӕм кӕна, улӕфӕн бынат чи ис. Иу ныхасӕй раздӕр тыхстыстӕм, нӕхи бынат нын нӕ уыдис, мӕ зын уыди кусын. Ног хатӕнты ис ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ифтонггӕрзтӕ ӕмӕ уавӕртӕ, цӕмӕй сӕ куыст цӕуа ӕмбӕлон ӕмвӕзадыл. Отаты Алена Коцты Рауль Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд абон. Бӕрӕгбонмӕ ӕнӕкӕсгӕ уӕддӕр ис йӕ куысты уӕлхъус. Дзанайты Александр паддзахадон автоинспекцийы бирӕ рӕстӕг нӕ кусы, фӕлӕ бауарзта йӕ дӕсниад ӕмӕ кӕддӕриддӕр цӕсгомджынӕй ӕххӕст кӕны йӕ разылӕууӕг хӕстӕ. Абон нӕ исӕн къордӕн раргом кодта, службӕйы цы ныхдуртыл ӕмбӕлы ӕмӕ сӕ аиуварс кӕныны фадӕттӕ. Александрӕн йӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн мах дӕр арфӕ кӕнӕм нӕ уацхӕссӕг Уттаты Аленӕимӕ. 968, правда, Иван останавливаемся. 968. Дзанайты Александр барадхъахъхъӕнӕг органты фӕкуыста 15 азы дӕргъы паддзахадон автоинспекциимӕ та ӕрбацыд хӕрзӕрӕджы ӕмӕ йӕ разы цы хӕстӕ ӕвӕрд ис, уыдон ӕххӕст кӕны цӕсгомджынӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алы куыст дӕр йӕхирдыгонау зын у, уӕлдайдӕр та адӕмимӕ баст куы уа, уӕд. Фӕлӕ дӕ куыст куы уарзай, уӕд алы проблемӕмӕ дӕр кӕсыс ӕндӕр цӕстӕй, зӕгъы Александр. Ацы куыстмӕ уымӕн бацыдтӕн мӕ ӕз уарзын ответственный куыст, тынг уарзын. Мӕ хай у ответственный куыст. Мӕ иу афтӕ нымагай куы нӕ куыстон, уӕддӕр-иу мӕхи машинӕ куы цыдтӕн, уӕд-иу куы федтон правонарушение, уӕддӕр-иу мын уыди афтӕ лӕгӕн-иу уыди зын. Мӕ мӕхи мидӕг куыд уыдзӕн, но хӕцадӕймагмӕ штраф ӕмбӕлы мӕ зӕгъын нӕй. Кой куы фениккой мӕ йӕ куы ныффыссиккой йӕ нарушение, цӕмӕй иннӕ хатт мал фӕрӕдийа, иннӕ хатт ахӕм нарушение мал сараза. Чидӕриддӕр структурӕ куса бон гай структурӕ зӕрдӕбын арфӕ кӕнын. Фыццаджыдӕр нӕ фыдбылыз уый, нӕ мастой сӕ бинонтимӕ. Адӕмы хорзӕх сӕ суаглавный. Паддзахадон автоинспекцийы инспекторты архайд у тынг ахсджиаг, уымӕн ӕмӕ уыдон ӕхсӕвӕй-бонӕй сты сӕ куысты уӕлхъус, цӕмӕй фӕндаджы змӕлды фӕтк хъахъхъӕд цӕуа ӕмӕ мацы фыдбылыз ӕрцӕуа. Паддзахадон автоинспектортӕ куыст ӕнцон нӕу, уымӕн ӕмӕ уыдон ӕрвылбон дӕр хъахъхъӕнынц фӕндаджы змӕлды ӕдасдзинад. Азӕй-азмӕ нӕ горӕты автотранспорты нымӕц кӕны фылдӕр, ӕмӕ инспектортӕн та уӕд сӕ куыст фӕфылдӕр вӕййы. Дзанайты Александр зӕгъы, зӕгъгӕ, инспектортӕй алчидӕр фыццаджыдӕр хъуамӕ уа психолог ӕмӕ автотранспортты хицӕутты уромгӕйӕ цыфӕнды ситуаци куы уа, уӕддӕр равдиса ӕмбарындзинад. Мӕнӕн ис тынг уӕздан подход адӕмимӕ, тынг вежливый подход. Мын ис ӕхца дӕр ӕзурынц адӕм. Алкӕй дӕр, алкӕй кӕй бон у, уымӕ бацӕмбӕлдӕн уӕзданӕй, мӕ йӕ арвитын байдӕн уӕзданӕй. То есть фенын байдӕн документтӕ, права их паспорт, документы на машину. Мӕ куы вӕмбӕлдӕ все нормально. Уӕд мӕнӕн дӕр вӕмбӕлдӕ ӕхсызгон, что все нормально, мӕн ацы водитель во первых ӕрвонг, ӕз ами документ, то есть мӕ ныхас у мӕ алы сотрудниктӕ, хъуамӕ вежливый водительтимӕ афтӕ у, вежливостӕй фыццаг махӕй зависит кӕны. Мах, мах, мах сӕм цы подходӕй бацӕм, уыдон дӕр нӕм уыцы подходӕй внимание будут обращать. Сӕ бӕрӕгбонмӕ нӕкӕсгӕйӕ паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ сты сӕ куысты уӕлхъус, ӕххӕст кӕнынц се рвылбонон хӕстӕ. Отаты Алена Коцты Рауль Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд абон. Ӕдасдзинадыл дзургӕйӕ банысан кӕнын хъӕуы фӕндӕгтӕ ӕмбӕлон ӕгъдауӕй рухс кӕныны хъуыддагӕн кӕй ис егъау нысаниуӕг. Бирӕбӕрцӕй рухсимӕ баст у фистӕгӕй цӕуджыты ӕмӕ шофырты ӕдасдзинад дӕр. Уый хынцгӕйӕ Ленингоры районы ӕрӕвнӕлдтой ног рухсы плафонтӕ ӕвӕрынмӕ. Районы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджыты архайд бынаты федта нӕ исӕн къорд. Ленингоры поселочы сывӕрдзысы фӕндзай ног рухсы плафонӕй фылдӕр куыстытӕ райдыдтой Къудухты Бесикы уынгӕй. Ам змӕлы тынг бирӕ адӕм, изӕрыгон дзы фӕтезгъо кӕнынц фӕсивӕд. Уымӕй уӕлдай ма ацы уынгыл ис цалдӕр социалон нысаниуӕджы объекты. Уымӕ гӕсгӕ хаст ӕрцыд уынаффӕ, цӕмӕй ардыгӕй райдайой ивын уынгты зӕронд рухсытӕ. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ног плафонтӕ ӕрмӕст рухс кӕныны хъуыддаг нӕ фӕхуыздӕр кӕндзысты, фӕлӕ ма зынгӕ фӕкъаддӕр кӕндзысты электрон тыхы хардз дӕр. Плафоны меняем по улице Бесика-Кудухова, это центральная улица в Ленингоре, и меняем еще дальше по Сталина. Там тоже до центра, которые устаревшие уже плафоны, которые были установлены после войны 2008 года, они уже перегорели. И вот мы их меняем, чтобы освещение было в Ленингоре хорошее, чтобы люди ходили спокойно. Районы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады сӕргълӕууӕг куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ӕппӕт плафонтӕ дӕр хъӕуы раивын ногтӕй, ӕрмӕст цырагъдарӕнтӕ раивын фаг нал у. Ахӕм куыстытӕ ма конд ӕрцыдысты ивгъуыд аз дӕр цалдӕр уынгыл. В прошлом году тоже мы меняли плафонов очень много, свыше 150 поменяли где-то по Ленингорскому району. Помимо поселка у нас везде есть освещение, но чуть на окраинах еще надо будет. Где-то 54 по поселку, там дальше еще будем смотреть. Уынгты рухс кӕныны хъуыддаг хъӕуы ӕдасдзинады нормӕтӕм ӕркӕнын, банысан кодтой районы администрацийы. Фистӕгӕйцӕуджытӕ ӕмӕ шофыртӕ ӕхсӕвы уынгты хъуамӕ сӕхи хатой ӕдас. Ӕмӕ уыцы хъуыддаджы стыр нысаниуӕг ис уынгтӕ рухс кӕнӕн системӕ куыд ифтонг уыдзысты, уымӕн. Кокойты Анжела, Мамытаты Геннадий, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы уырыссаг ӕвзаг райтынг кӕнын ӕмӕ бахъахъхъӕнын уый нысанӕн та мыхуыры рацыд журнал «Уырыссаг дзырд Хуссар Ирыстоны» ӕмӕ йын абон уыд презентаци. Ӕрӕмбырдуӕвджыты ӕрдыгӕй банысан ӕрцыд, журналы мыхуыр кӕй ӕрцыдысты цымыдисон ӕрмӕджытӕ, куыд фӕлтӕрд, афтӕ ӕвзонг автортӕн дӕр. Презентацимӕ фӕхуыдтой нӕ исӕн къорды дӕр. Журнал «Уырыссаг дзырд Хуссар Ирыстонӕн» рацыд радон номыр. Йӕ презентаци уагъд цыд Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты. Йӕ сӕйраг редактор Тедеты Залина банысан кодта, номыр кӕй у цымыдисон, уымӕн ӕмӕ снысангонд ӕрцыд ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ рухстауджытӕн, педагогикӕйы кадджын архайджытӕн. Хочу отметить, что 33-й номер педагогического журнала «Русское слово» пронизан светом добра, дружбы, любви и красоты, потому что этот номер посвящен учителям словесности Южной Осетии. В номере рассказывается о учителях-практиках нашей страны, которые своим каждодневным трудом подтверждают идею своей профессии. Служба учителя – это служба Родине. Ног номыры хицӕн бынат ахсы Хуссар Ирыстоны ӕххӕстбарджын минӕвар Уӕрӕсейы Федерацийы Гасситы Знауыры интервью. Журналы сӕйраг редактор банысан кодта коллективы ӕнувыд ӕрвылбонон куыст. Ацы журналы сӕрмӕджытӕ мыхуыр кӕнын райдыдтой ӕвзонг автортӕ, уыцы нымӕцы ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр. Россотрудничествойы минӕварады сӕргълӕууӕг Сергей Комиссаров бакаст арфӕйы фыстӕг Республикӕ Хуссар Ирыстоны уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджыты цӕдисы номыл. Комиссаров уӕлдай фӕхицӕн кодта сӕрмагонд хӕстон операцийы зонӕйы хайадисджытӕн, сӕрмӕджытӕ снывонд кодтой уыцы публикацитӕ. Мы все прекрасно знаем, как тяжело освещать военные темы, как это бьет по каждой семье, как это глубоко отражается в наших сердцах. И отрадно видеть, что южное, русское слово в Южной Осетии публикуют материал, связанный с наиболее насущной сегодняшней проблемой, задачей России, в том числе, которая ставится на международном треке. Да, и решаются эти проблемы и задачи сейчас на полях сражения специальной военной операции. Университеты ректор Тедеты Вадим дӕр банысан кодта редколлегийы ӕнувыд куыст. Зӕгъгӕ, паддзахадон университет дарддӕр дӕр ӕххуыс кӕндзӕн, цӕмӕй журнал уагъд цӕуа. Университет и дальше будет в помощь журналу. И отдельная благодарность, конечно же, Андрею Николаевичу Сергееву. Он и вправду, как только он появился в жизни университета, а вы знаете, что и учрежденная стипендия именно от фонда «Мир наследия» это в первую очередь дело рук Андрея Николаевича. Это и то, что он стал фактически одним из учредителей данного журнала. И дай Бог еще раз здоровья, благополучия Андрею Николаевичу. Уӕрӕсейы минӕварады фыццаг нымӕрдар Хуссар Ирыстоны Игорь Ратушняк ӕрӕмбырдуӕвджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Хуссар Ирыстоны Марат Кулахметовы номӕй. Зӕгъгӕ, журнал «Уырыссаг дзырд Хуссар Ирыстоны» ӕвдисы уырыссаг ӕвзаджы хъӕзныг дуне. Наше союзническое взаимодействие, оно получило новое измерение. Мы идем дальше, идем в будущее, идем вместе, рука об руку, как десятилетия, столетия назад. И я уверен, что в этом огромная заслуга русистов и Ассоциации преподавателей русского языка и литературы, которые развивают русский язык в республике. Этот потенциал, на самом деле, я думаю, что он безграничен и будет также дальше развиваться. Журналы бындур ӕвӕрӕг у Хуссар Ирыстоны уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ассоциаци. Йӕ сӕйраг нысан у Хуссар Ирыстоны территорийыл бахъахъхъӕнын ӕмӕ райрӕзын кӕнын уырыссаг ӕвзаг. Тыбылты Эльвира, Бететы Алим, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд «Абон». Акаст йӕ сӕдӕйӕм азы сӕрты, фӕлӕ абон дӕр хъарм зӕрдӕйы равгимӕ мысы йӕ фыдыуӕзӕг ӕмӕ йӕ сабибонтӕ. Абон уӕздан ирон сылгоймаг Джиголаты Синет нысан кӕны цытджын юбилей ӕмӕ йын бирӕ хъарм ӕмӕ арфиаг ныхӕстӕ загъдӕуыд йӕ райгуырӕн боны кадӕн. Йӕ хъӕрмуд бинонтӕ цух нӕ уадзынц Синеты аудгӕ ахаст ӕмӕ уарзондзинадӕй. Афтӕ уыд абон дӕр. Мах дӕр ын иуыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ зӕгъӕм нӕ уацхӕссӕг Хуриты Дарьяимӕ. 100 азы ӕнӕхъӕн эпохӕ, эпохӕ цыран бацыдысты цин ӕмӕ хъыг, уӕззау куыст ӕмӕ хуымӕтӕджы амонд. Йӕ ӕнусон юбилейыл Джиголаты Синет ӕмбӕлы йӕ уарзон бинонты ӕхсӕн, кӕцытӕ систы йӕ даргъ царды сӕйраг хъӕздыгдзинад. Синет райгуырд стыр ӕмӕ уарзӕгой бинонты хсӕн. Хуымӕтӕг дуг нӕ уыд, фӕлӕ йӕ ныййарджытӕн сӕ бон бацис бахъахъхъӕнын сӕйраг миниуджытӕ, уарзондзинад ӕмӕ кӕрӕдзийӕн кад кӕнын. Сӕ тыхы цыд, уый амыдтой сӕ кӕстӕртӕн дӕр. Ацы хӕрзиуджытӕ нӕ абоны юбиляр фӕхаста йӕ царды фӕндагыл, абон стыр хъарм зӕрдӕйы равгимӕ мысы йӕ фыды хӕдзар, йӕ сабибонтӕ. Гӕнасурӕ райгуырдтӕн Цӕгӕр. Уым схъомыл дӕн. Райсынӕг ӕмӕ рацыдыстӕм. Райсынӕг ӕй гуырдзыдта цӕмӕрцыдтӕн. Германы хӕсты. Хӕсты демӕ ницы уыди. Нӕдӕр псу, нӕдӕр къахы дзаума. Афтӕтӕй фӕцардтӕн. Мӕ мад гӕбӕратӕй уыди. Хорз устытӕхджын. Йӕ сывӕллоны схъомыл кодта, ничи цух нӕ уагъта, алцыдӕр нын уарзтой. Джиголаты Синетӕн ис цыппар хъӕбулы, авд хъӕбулы хъӕбул, фараст уыдоны зӕнӕг ӕмӕ фондз та ӕртӕ фӕлтӕр зӕнӕджы зӕнӕг. Йӕ бирӕ бинонтӕ йӕ цух нӕ уадзынц, аудгӕ ахаст ӕмӕ уарзондзинадӕй. Синет куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ йӕ сывӕллӕттӕ аразынц ӕппӕт дӕр, цӕмӕй цух мацӕмӕй ӕййафа. 19 азы фӕцардтӕ лӕгимӕ. 19 азы. Спас. Ерын мӕм дзӕбӕх кӕсынц. Ай, мӕ хистӕр лӕппуйы ус у. Ӕмӕ мӕ цӕуын байдайы сывӕллӕттӕ ныууадзынмӕ. Мӕ чызджы чызг. Дзӕбӕх мӕм кӕсынц. Иууыл хъармдӕр ахастытӕ юбилярӕн ис йӕ чындз Тъехты Азаимӕ, фӕндзай дыууын азы цӕрынц иу бинонтӕй. Ацы азты дӕргъы се хсӕн сфидар сты канд кӕрӕдзийӕн кад кӕныны ахастытӕ нӕ, фӕлӕ ма кӕрӕдзийы ӕмбарынад дӕр. Йе фсины кой Аза кӕны фӕлмӕн хъӕлӕсыуагӕй, хоны йӕ хорз мад, куырыхон ӕфсин ӕмӕ алкӕуыл дӕр аудаг нана. Фӕцардыстӕм мӕнӕ ацы хӕдзары иумӕ 16 азы. 16 аздзыдӕй сӕм ӕрбацыдтӕн. Мӕ сӕ ӕз иууылдӕр мӕ цот, мӕ сывӕллӕттӕ сӕ фыдӕй цӕуылнӕ зӕгъын, фӕлӕ хай къухты фыдӕбонӕй мӕ сывӕллӕттӕ фылдӕр федтой. Бирӕ цыдӕртӕ бацамыдта, бирӕ цыдӕртӕ мӕ сахуыр кодта. Йӕ цӕрӕнбон бирӕ, фӕлӕ ма лыгъдтӕн, фӕлӕ ма цыдыстӕм. Йӕм ӕрцӕуын хин дыууӕ мӕй ам дӕн емӕ. Ӕз куыннӕ вӕййын, уӕддӕр Хуыцау амонд раттӕд мӕ ходыгъды чызг Иринӕйӕн. Ленингорӕй ардӕм ӕрцӕуы йӕ куысты фӕстӕ. Сабат хуыцаубоны мӕм уый фӕкӕсы, уый йӕм кӕсын байдыдта. Сыхӕгтӕ дӕр Синеты кой кӕнынц мидбылхудгӕ, хонынц ӕй уазӕгуарзон, кӕцы ӕнӕрӕвдыд никӕй ныууадзы. Йӕ арызт хӕринагӕй алыхатт дӕр рӕдауӕй байуары сыхӕгтыл. Синет мӕн у тынг хорз сыхаг. 40 азы цӕрын ам. Мӕ дзы иу ӕхсыз ныхас дӕр нӕ зонын. Тынг дзӕбӕх фӕцардыстӕм иумӕ, тынг дзӕбӕх. Столетний сылгоймагмӕ зай хуызӕн сыгъдӕг цӕгӕй зӕгъын. Тынг сыгъдӕг сылгоймаг у, тынг зӕрдӕйы сылгоймаг у. Ӕрбайын байдам, и цур абадын байдам. Йӕ 100 азы юбилейы стъолы алыварс ӕмбӕрзты йе ввахс ӕмӕ уарзон адӕм. Йӕ кармӕ ӕнӕкӕсгӕ абон дисы фтауы йӕ хиуӕттыл. Зӕгъы, зӕгъгӕ, мӕн ис тынг хорз хъуыды кӕнынад, хӕдзары та йын алцыдӕр у йӕ фӕткыл. Нӕ уарзы ӕгуыстӕй бадын, хизы цӕхӕрадонмӕ, ацы уалдзӕджы ӕгӕрыстӕмӕй йӕхӕдӕг ныссагъта цӕхӕра дӕр. Чи зоны, растдӕр йӕ арф уарзондзинад куыстмӕ, бинонтӕм ӕмӕ цардмӕ систы йӕ бирӕ азты цӕрӕнбоны стыр сусӕгдзинад дӕр. Хуриты Дарья, Туаты Давид, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рагъд абон. Ма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм цыппӕрӕм июлы нӕ бӕстӕйы боныхъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ асӕст къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй доныртӕ ӕхсӕвы 17 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дон 2, ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 19, ӕхсӕвы 16 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дон 6, ӕхсӕвы 2 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дон 5, ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.